Amay na nagpasiring sa Sarong Dakulang Mall sa siyudad ng Legazpi si Jennifer Polinar Kampiuduran Albay sa pagbabaka sakaling magkaigo siya ning trabaho. Kasuudmang aga, Hunyo 12 kan magkaigo kaya ning kalayaan job fair ang Department of Labor and Employment o DOLE sa Bicol na ginibo sa Sarong Dakulang Mall sa Legazpi City. Nakatakod kang pag-obserbar sa aldaw ning katalingkasan o Independence Day. Istorya niya, magraduar na siya sa masunod na bulan, kaya ngunyan palang nagbabalo na daa siya magtagahanap ning trabaho. Saro kaya sa mga pangiturugan niya, iyuan ma-empleyo tulos nga ni matawan ni maginhawang buhay an sa iyang pamilya. Sa Piuduran, I know na hindi ganun kalawak yung job opportunity na pwede namin makuha. So, take advantage namin talaga na mag-join sa job fair na to. Kahit nga sabihin na wala pa kami ngayong diploma kasi nga we're still waiting sa graduation. Importante na andito din kami, at least may experience. Ang Public Employment Service Office o PESO Legazpi ang saro sa mga nagpadrino kan job fair. Sigun sa nasabing opisina, 15 ahensyas de gobyerno, 57 lokal na kumpanya, asin 8 ahensya sa ibang nasyon ang nagpartisipar sa aktibidad. O 14,161 ang bakanteng posisyon na pig-oprisir sa nasabing pagtiripon. This is a parang may directive coming from DOLE National and with the National Historical Commission na magkaroon ng 2023 Kalayaan Job Fair. So this is also one way of eradicating people who got no work, for them to be given work, job opportunities, and that is why nagkaroon ng ganitong event po. Sa datos 201 ang naitalang hired on the spot. This will play a very important role or a vital role kasi matatawan po silang job opportunities. And nailingta po na talagang very orderly yan. Tanganin properly, they can be interviewed. And kung nagkakaroon po ng kulang na mga skills training, pwede po sila pumunta sa TESDA and avail po ng mga skills training ng TESDA. Apwera sa Legazpi nagkaigwaman ning job fair sa Sorsogon at Naga City. Mientras tanto, liwat na makondusir ning job fair sa maabot na Agosto at Setyembre ang PESO Legazpi katuwang ang DOLE. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.